Наци телевиденийӗн эфирӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» черетлӗ кӑларӑмра пултаруллӑ студентсемпе паллашӑпӑр, ҫурхи парне тума та вӗренӗпӗр. Кӑларӑм хӑнисем «Ҫил арман» интерактивлӑ проект хастарӗсем Александр Никифоровпа Олег Вундеров асамлӑх тӗнчине илӗртсе кайӗҫ. Кӑларӑм вырсарникун пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 20 сехетре эфира тухать.